Pues bien, amigos, vamos a instalar este spark lock. Para empezar, bajaremos la llanta de repuesto y para esto vamos a sacar la herramienta de la propia camioneta. Trae aquí una llave. Esta parte se mete aquí. Y vamos a girar en sentido de las manecillas del reloj. Así de esta manera va a ir bajando la llanta. La vamos a bajar hasta que toque el piso. Ya está la llanta casi tocando. Vamos a bajarla un poco más. Ya se escuchó que ya bajó. Ahora vamos a utilizar un dado de 13 milímetros. Pues ya estamos abajo de la camioneta y con el dado 13 vamos a quitar este par de tornillos. Una vez que hemos retirado, vamos a colocar esta pieza de esta forma y le volveremos a poner los mismos tornillos. Le vamos a poner un poquito de sellador de roscas para que no se zafen con las vibraciones. Y apretamos a unos 20-24 Nm de torque. Pues bien, ya que hemos colocado este birlo, vamos a subir la llanta poco a poco. Así que si tienen alguien que les ayude, pues mucho mejor, para que vayan subiendo la llanta mientras ustedes la guían y que entre aquí. Yo no tengo ahorita quien me ayude, así que lo voy a hacer solo. Lo voy a ir haciendo poco a poco y ya ahorita les sigo mostrando qué sigue. Para subir la llanta hay que girarla en sentido inverso de las manecillas del reloj. Como pueden ver, aquí ya está entrando, así que ya se va a seguir guiando, espero, y vamos a seguirla subiendo poco a poco. Este birlo trae su llave, vamos a colocarlo. Y lo vamos a poner. Aquí utilizaremos esta llave que viene incluida en el kit para poderlo apretar. Si pueden hacer fuerza con las dos manos, pues mucho mejor. También podemos utilizar la misma llave de la camioneta para apretarlo un poco más y que no lo vayan a poder sacar con las pinzas o algo así. Una vez que está bien apretado, pues aquí no lo van a poder agarrar de afuera porque gira. Les digo que a lo mejor intentarían meter unas pinzas, pero si lo aprietan bien, pues va a ser difícil que lo saquen. Pues bien, amigos, eso sería todo por este video. Espero les haya gustado y nos vemos en el siguiente.